tual te wang lai thir chun zom leng tual te wang lai bung thum na aziak tu hi pastor nei khama ane tuk thu nei khama chuan tual te tlangwal ram chuak tur chu an khokot chua lungdo a chuan vanapa hovin ain nga khom thup maya lungdo a chuan an silai chu an tung klep tuara kong chak kowa chuan an bom an ngatlar thua boka rual tin khuma po atel vea reife ain nga hnu chuan vanapa chuan kan kim to ani lom ni kalzai rel tong miang atia ti chuan an bom chu an phur sunga an han in chiara somsari zet an ni a vanapa chuan khaile pasal tha pakhat khan hring han hnol ro ule atia rual tin khuma chuan nam tin hring ki ro atia in lam hoin silai a han kap thuai maya ti chuan sairam lam hoin an kalta thua ram an thlengril deuh dewa sa lo tam tula ma se sai ngat kha ka an tumania ti chuan upaho chuan hetiang hian ro an rela sadang reng chu eng ti ang point munai maila min ron liak deu chau lo chu ikap lowang u antia anin khap thapa ni an kal hnu chuan sa lo tam ta ema sajuk le sakhi te chu ban phak lek a hian an hmuta zut maya an zinga tleirol pakhat chuan hnai deuh maya hian sakhi a hmuwa a it tangang maya a kap ta pop maya tunge sai mel hmu ma silai met puak na mai enge ka an ron ti ta huaya sakhi a kap ani tin hriatin upa ho chuan sai a hnai to thim thom dim a tul te lunan enga nge heti ang mai lo ka chule iwa sual phir pherem upa te thu po oi ve du hlei lo che ram chuk ve tla ki di shep lo hi antia an hau hloi loma vana pai ro chun onem do hian nawa aron liak deu chem ni atia midang hau na zong ai hian vana pa tong hi na ati in azak bera ni le chuma zet an kalchina chuan sairam chu an thlengda a sai nu ma chu lo thar khop maya aru pui kara chuan sai tluang chu lam lian tiat zetin alo thlur seng sung maya luite kama hian ria bu kan sual chop ta chuka thom dim takin an muta a ani thumni chuan sai an pel than ta a vana pa le rualtin khuma le chunki ma chu an thla fala midang chuan nung dewa an zuya mau pui kara chuan an kal zela sai chuan thar deuh main mau te chu alo kuai por sing sung maya ama safal te chuan sai thom an thata a phim khur takin an va en thadek deka sai rual pui hi an lo tla no maya an hma lok sai buala chuan sai chal ngau sei pui mai helo ding lu maya chuka tumin an tin wanga an pathum chuan an ron thot maya an ka vele chuan a khek chuaya sai rual pui chun tlan dar ta chum maya an tlan thom chu thlipui tle ang mai na ri buana aram hinin a hing dur maya ti chuan a pachal chuan baby ka nileng in an uma an kap ridum dum renga khuwa lo thim don ta a ria buk lam panin an hole ta thua ria buk bula chuan tlangwal taima ten thing an han foma mei thai in tia lai nan chep vum thur maya then khatin tui an choya then khatin na an la a rualtin khuma le siama chuan zana mu khuk turin tarpilu an zonga an va mu fu hlava zan rei dona chuan an lo thlenga klim takin cho an eya anei khama chuan vanapa chuan tlangwal ho hnena naw ti in tom ngai zia len tai mak zia ka hmuin tuma reng tir ngai lovin in phesung sung mai nia in zinga avanuam em in pasal that ziala chumi kol sakol ma tlan che tumre in hau lo maya thlain ti muang thlot mai mi pafa chu kan pian tirin kan nu le pa ten ral in hal tur ti in me chermin lo hum tir vek to a chuwang
chu wangin mi pa chu mi kol sakol ma hian tlan chemai mai tur kan lo reng ani kan upa ten khuwa wang lai a chana ome anti angin sar thi tura khuwa wangin milo ruat lok lem lo chuan thi mai thei ani bi ngai lo ve nak tu ka po sahriam chu kan vo le anga thlasik anga khel lovin man ngei po kan tum to anga chunga pathian in min puyanga kan hlo tling chekang atia an muta a atuk zinga chuan an sahriam chu beinon le turin an chuaka a hliamanat ema wangin a thian te po alo phak pe to lova an kalsan na atang khan fing ni emo chawa kala mun zolrem tak mau pui hmuna hian alo ding luwa maya an thoma hriat ve le a hliam kol chu alo hro saku kuka a khek roi maya thom dim takin an ve pheita a mi pathum chuan an han in ron le zota chu ve le chuan an lam hoina ron phin pheita chiam maya mau rop chu aron phin leng chum maya an ni ho chu an dar haka an hnung tola rual tin khu ma chu sai ma zon taka ding ani awangin aron man thela a ngau kara mau pui tel in vozep chuan a hlia hlowa wangin aman talo rama rual tin khu ma chu zoi te in mau bulkara atol luta asilai athun soka nai ngel maya hen a han kap le ngek maya sai chal chu op taroi roya chu vele sai chal ruang chunga chuan a zuang kaya lado a cham tawang wang mai le ti chuan asa chuan chana ria buk lama chuan an thiar phei zunga an ria buk bula chuan sarep na sei tak an do phei zui maya sai sa chu lungthu tiatin an chana an rep tlar tuara main an urta dura ria buka chuan vanapan hetiang hian thu khochang a soya naw te u in pasal that le tlom ngai awangin sai chal ngho thapui mai chu kan hon don ani a alom ngot ani in lama la chiat ni that nia chhun zan tlana athima war thulovin asura sa hnuaya tlom ngai takle taima takin in phechuk zela ma sang tuan le manga ta to nula le tlangwal te pasal that na le tlom ngai na hi kotlang chatur tungding tu le humhim tu ani a ram le namtan kulpui ani a in nun moina te in zaidam na te in ngil nei na te hi mi puitan pangpar moi le rimtui ber ani asin chu wangin nun siat le sual hi chu tu ma in ichingul suang u thian te aya nun sezual bik le sual bik te pe hi chu ma sang kan upa te po khan hetiang hi zong damria pon tlak love an ti thina tarkun khu bia dam po hian om ngai lova thlalei an ve ngai lo minu te uire mangle zan wa ching telek phei hi chu sapui kuta thingei thina ni atia zan alo reita a an mule ta a an thang hlan chuan lal bela khan thakimi chu achu na zanin alo rima athin lung chu lo koi her man abesia ma se nularin om tak nule pa te thupom thiam takadi wangin apot her thei chuang mia lo ni chu chonu thlang her ani a thakimi chuan puana ta dapa akianga chuan lal bela chu lo boka lungleng om takina zai wanga thakimi chuan lal bela hlasak chu angai tu chang hau lova aril ru in voin chu ram chuak lo thlenni tur chu ani to a engtik khuna chuan lo thengang mo rual tin khu ma khan sai chal ngho thade mai kharon kat mial mai te sela tia lo ngai tu lai takin kot chua chuan ram chua kho khan hlado an ron cham tawang maya tlan clear na silai chu ari tuara a muak turin mi pui chu kot thlera an tol dula thakimi chuan an kom chaknula kap thua mi chu awa emo a tia ani chuan ei tin ron sanga thakimi chuan ram chuak lo ho thom chu em moitum ve em atia ani chuan tume ka u po ram chuak ve nang poi u kha ram chuakin ka ria
karon so mang che atia ain siam sok soka thakimi chuan tuibur alzet le vaihlo khumui tui tak le zufang tuitling no thei ni akenga an chuak ta a lal bela chu an chu rualin a chuak ve a ama lam reng an beng khon tak mol lo wangin a lung oi lo ru hle maya thakimi chuan bela local veta che atia ma se thian teram chuak khan mu chu zak deuh sia oban deuh takhian ole kan ina kawa ho phot te ang luhan kalma saru atia kalpa chuan aram chuale huna chung ka thok ve to photang mole ati phei nung nunga ti chuan ko chua chu an han thlenga thakimi chuan a u kap ki ma chu a huma sabera tuibur al le zuno thei khat le vai ho fun khat chu a pe thuaya ka u invadamem cycle hi tu ka nge atia a u chun dame roltin khuma kan i atia roltin khuma ming han lam lai chuan thakimi lom lutuk chu aril ru mit deuh sula han hoi pheya kong chak ko atangin roltin khuma chuan khodang hoi phallek lovena lo en reng mai ti pui kara chuan han muwa apan chawa zufang tuitling no thei khat le vai lo khumui tui tak fun khat chu peta a ivadam mo in thang hlanin chil ka hak le thina in hlotlin hi karing tarenga nizan komumanga chuan iruang hi mi puinan lo zona an ho ho hlua maya milorun ema kalo trap chiam thina kalo trap chuak ta a kapa chuan kimi enga tingai tra imanga engai mu atia ke chuan kamumanga mithi ka mu ni kati chawa chumi atang chuan sa irun ka hi karing ta deu renga ma se tu nu ku ring hlel an soi emo ang hi kani a du lu ta wangin karing thangam box si lova ka u ka mu vele tu ka nge kati thuaya iming han lam vele ka lom lu tu karil ru ati man chawa tlangwal dang chuan thakim miron muak ve mo aron ti a chutia midang te nen in biak zo nu chuan rol tin khuma chuan izu chu awa thlum tui em ve o divai hlola a khumui tui sia iwa han ti tha em kan va thang rei ema min lo thei hil man hial tong chukatia kalomang ang ru hle to sin email ka hmuwa ka har ta huai mai zoi deuh tak hian atia thakimi chuan chhana duh hle na a an bula midang an loading hnai ta hlom ema kam khat main a chang lova a hmui mai ero chuan tui chang a le lon ma lo chuan ka thei hil lawang che ti thin lunga pu ti chu rual tin khuma chuan a hmela chiar thei ngal maya zule tuibur al anin the zo chuan vanapa chuan khaile calcium le tong umiang atia no pangsai chal lu zon khan ma an hruaya an hnunga nuna vinan zuya an hnung bera pasal tha ho chuan kala kal chungin hladawan chama sailian e khek chel chu le mingtha laldanga thannan e wal zong e anzam zove zamlo pathoi wal thange antia silai an kap dur renga ni sukchen ani in khuwa chu an lut ta huma in chunga mi zong chuan lo chuaka lu katlanga an ra tup maya tu ka nge a ngowa thakher em akap tu chu van nei mange anti murmura ti chuan salu chu rualtin khuma te ina an zon lut ta a khuwa alo thima sakap tu ina chuan zu chuan ron pulut zung maya nula le tlangwal kim takin an khoma hlim takin sai chal lu lomin an zai tai warta a lalbela polo tilvia ma se nuam ati ve fashan lo lungleng takin salulam hlan sa a an hlim ema atuka chuan sai chal ai nan rualtin khuma pa zaka pa chuan ase chal chu atala ruayan the mupa nileng le zan khoin an zai le ta dura bungli na chiar tlang le halang fur chelai nia ro asur deuh cher renga tlangwal zolbu ka lo lut chu nula rim turin an chuak fai duak to a
rual tin khuma le lal bela po thakimi ina an lo thu het man to a tlangau chuan ring deuh mai hian khai tlangwal zong khalo chuak vek ro u mizon tur ome aron tilau lava chu vele tlangwal ho chuan meicher an siam soka zolbu kota chuan an lo chuak khom tupa tlangau chuan lungdup khopa pakhat lo zina acham chhungin adam lova azual ta tola zanri eilai takha na hnuka chatta a hnuk cha ve le tlangwal tlom ngai pahnih zual ko turin tlan ta wanga tuna chuan an thleng thui hle to ang lungdup so zanga khuwa zet an ni a an lo thokim hle nge pekanga chu wangin keini poi thokim hle ang u ati a ti chuan mithi ruang chu vanapa hovin azanin ruwa pui hnuaya chuan an zon chuaka tlangwal ho chuan trong nama azui awi zon ang vut tin ikalang u ti ni a chak deuh mai ne kal puyang u an tia an ho liam ta hluah maya an khopia konglang sei tak maya an kal lai chu khochungam pui te chuan an thlir thuap maya an meicher chit chu taw meicher chiang mai hian a detlar tur maya lungdup khotlangwal te nen chuan anin toka mizon chu anin chu ta anin keva kong thanga te in the thladui maya anin to na lai chu hruitung hling bon pui hmun hi ani a hrai hmun zet chu an chen pe hun maya tuibur hmuam da emochina chuan vanapa chuan khaile naw te u kanin fiam hi tok ta tu ma uang tur chuang kan om love a khoi I lam po kan chak tlang ani bere keini tual te khuwa kha chui ikir le tong u atia an meicher an siam thasung sunga an kholam panin an hole ngoya an khuwa an lu chuan khuan masa khuang that ta zan khat chu rual tin khuma te lalbela te siam ate le tlangwal dang then khat nen thakimi te nan lenga an mizon in chu thu kha tui takin an soya an nui dar renga chuti lai chuan an kom thlang pa zu chim chu lo honga kotlera train anu pui chu ron kova anu pui chuan meicher aron sia alo muaka aruina sakhopa akal pai tong maya anu pui chuan bana kaya keima khuang boi pa kaninga mi kol sakol hma ga tlan ngai lo tunge ka chunga leng movan lai ka chunga leng chula chu ka kap thase ni le tha cholo chu tunge ka chunga leng tin an aw vaka in sung chu an valuta anu pui hnena chon karila tram choi siam thuero atia anu pui chuan a han siam saka enge zo mei siam atia ani chon an tram tui hang le marcha pui so atia enga nge sai siam lo atia anu pui chuan sa om hek lo ei mai ro atia so chu han pira athin urta I mar cha so thak lu tu ke mai kai du lo enga nge sai siam lo cho me po siam thiam hlei lo che kam ma duai yang che mei chia te mai chu karen hlei nem che u nu pui tur te kalunga mo minti vei chai lo mei chia te chu vai kho thleng ena nomalo ka dui tiam atia thingfa kala hem tak hek maya an fa ten trap chula ti chuan anutra te in lama atan santa ama chau chuan ang zan khuwa ta maya chuti lai chuan rual tin khuma chuan in kom thlang pa zu chim hong chuan anu puya vel pe kan mo atia thakimi chuan ani tak pek chumole poi thin mangai kapazu da pakhu arui lo chang chuan panun tha em le zaidam tak mai hi nia upain aka po zenila mi se lovange anti pol hi nia chung ko in rem tak pon ni thina ma se zu he em tamaya azuruya chesia zumana chuan engma ui anei hlolova arpui oplai le bu hak lai po achoi thangam zelania azungol ve khu an kun ko pha ngot mai zu hi chu chung then khatan chu na va nok sak em
pafing takle zaidam tak te po hi an rui chuan pa a takle thin che tak an lo ni tamai thina atia nalbela chuan pa po lo ne la khu ti anga in rui buk khu chu ka du ve hau lowang atia thaki mi chuan pa in ni ve huna chuan eng ang ruwa cheu mo kan pi le pu ten nula tlangwa lai chu zein thup lai an ti hi dik viau maya nula le tlangwal tan chuan chaina le chongchena te chau lo chuan zumun na zonga tel ve hi moi si lova chuwangin in zin thup thei ram hi ni chau lek lo mo chu atia rual tin khuma chuan mitam ber chui soyang hi kan ni chau hlom ta veng zu hi kan in zong kan in zong chang zel chuan chin tok nei thiam hi har sa em mai thina nu tha le pazom ti ming chetu le ti mual pho tu ber chu zu hi ni chok mai ti chu ka pom pui ngot che asin atia siama chuan san porita e tin zai rel tong u atia ti chuan an tin dar ta a khua lo vara zinga chuan zu dapa chuan afa te chu an nu a ko tira ma se lo hodu ta hau lo maya khua lo thima zanria an ei kham nu in anu pui tlan ko turin vana pa le sang kunga atira an ni chuan zu dapa nu pui hna chuan khaile in pa khua har ngang maya itel lo chuan a khosa thei ta hau lo mai tuna chuan a rui kha lo har le to a hau na chele a vuak na chepo kha in chirin a zak em maya a in dom kun reng mai ni local e hole maya antia ani chuan ami vuak na renga na maya ka hodu to lo nu pui tur chu ka lungai lo an tam mai ati kha chuti taka nu pui tur hrenem chuan adu ber chu na yang hiang azu he hi kan kon ko pha a roi changa piang hen hu tur hi songa khuang e mohimitia mi vo mai ania tu fa mai nan son pe bik lawang alo ti hloi hloya vana pa chuan onem do hian ani ngei mai take ithiam ngot mai in pa zu da pa hi athiam lo chia wa ani da pa hi pa alaya pathaber le zaidam ber polania zu hian miati kholo thei em mai taka kan soitong khan ain chirna sakhop maya kan han hau hrep le ngala tun china chuan a om dan po sim dai atum to sin zu hi zongin pafing poti a zo thina chu wain kan pi le pu te po in zurui thu ni su chakai sa ni su anno ti reng thina sin chu wangin in pa rui tong te chu ton tla ka ruat ma ta che in siam la i hole thuayang u in pa kho harin amang ang na sa nia atia anu tapa chuan in siam sok la kal thuai ro u tlan na om le om lo po thulwa mei chi tlan cham chi hi ka huwa zong takane alo tia ti chuan lung oi takin an ko hole ta a ti khan bung thum na le bung li na kan share zo le ta a bung thum na hian o atop lama thu har hril fia na om ho hi chu kan soi thui te chiam lawanga hring hnol han tiang te po chiang takin thu har hril fia na hen oma chin sia tura chuan ram chuak ho te kha engzat nge an ni ti kha chin sia tha anga ram an siara som sari zat an ni chung chang kha oma tin helaya hian tlerol pakhatin salo kapa vana paina lo liak deu chem ni ati chung chang khan midangena anan hau laya vana paina an ti vedana khathin che mai engo thil thuaron kal ve thu the ni ti chuan sai tuang han ti teng te kha thu har sil fina khana ome mo sa che lo sai kal na nu kha sai te chun lian maya mau muna te chu sai ling khan an kal na kha lam lian ang deuh hena ko seng sung mai kha sai tuang ani sai bual oma sai ho in bual na mun si ten du khom mai si a hian in bual thina dil ang chi mo ateng khan sai in bual na mun kha sai bual ani le maya ti chuan tarpilu hi chu sulfia na oma
kan sui zui tam lo wanga helaya zana vana pa in an ram chuat na zana tlangwal ho athu kho chang an hril hi chin chia tlat a tha ange chuan sa kan han beile ta mau rop te hi kan hriang em ka hrelawa thingtlang lama chuanin nia kan hre furanga mau hi then kha chuan mau han puan sa thluk nu te hi du le lo ten oma kalsan ta mai ten oma tin chu ba kha an lo tara mau kha an lo thi ve thina khatiang ang mau ro to om khoma kha sai kha na ron ton ta thina ni aron tona aron phin tar chum mai mau kha khatianga mau lo thi to lo ding kha mau rop chu ni maya khatiang aron ton tlang kha mau rop ron ton tlang kha ri sung ma dar chuai maya khami kha aron soi helai hian mau rop kha mau thi to ading ro kha ni mai ni chuan khami zana khan san ka zana tak mai khan vana pa khan thu kho chang soi le peka kha po kha chin chia le turani chuanin ram chuak an lo hawng ta khami an lo hawlai tak khan thakimi khan a thian nu an thenom nu kap thua mi kha han ko ai ko dana kha khati lai po khanin hemi tong tual leng kan ti tong cher chop slang kan teng khan lo nei ve in ko me che hi an ni du zol bi ka engewa te thia te in ko na bi khin nei thina khata bo khan emo han ti ni kap thum khan an lo ti ve maya khatin khan ko na bi kan nei kha ani a kha chen chia ve mai ni sela chuan thakimi hian helaya hian ram chuak ho mo na hian thil ken ane kha chin che nge tur eng nge ken in an sinang tuibur alzet le vai hlo khumui tui tak le zufang tuitling no thei ni akengani mun hla tak taka then khat no thei shelo kha inom ve thei tlat mai thina no thei chu mau asiam ani mau bur ani berang chu mau kha achang hnuai chian han tana chuan alulam pangkha no ang thei tur khanin achang hnuai chia boka khana han tan le no angin an siam ta ni kha mau atanga siam no kha no thei an ti chu ni ta ni kha kan hria ta ni sela chuanin kha chin chia tur kan ti chu ni ta chuanin lungdup khuwa kha ineng zat khuwa ngen ni ti kha chin chia tha anga ti chuan mizon anin chu na khan trau mai cherchi ti kha an mai cherchi chu trau mai cherchi ang mai hen de tlar tur trau mai cherchi kan pi le puterin dan chun ram hoi chi khatan ni an tia kham panga te ram hoi te khan mai cherar chia kal hluai ang hen an lang thin an ti ni ti chuan kha pui mo zol chu ni mai mela bunga na le bungruk na hi kan mabak ani le kha le pe ka kan lo chang le don ni